Saluton al vi ciui, kai bonvenon re alla videoserio Cronvirus Tempe Vivi. Mi volas peti vin interagi con mi. Do, mi sias calcfoie iom hazarde che la videoserio placas al vi, kai mi gioias protio. Sed se vi havas iun ein commenton, rimarcon, vi povas contacti min, vi povas scribi min, kai mi citos vin, kai respondos publice, ciu la commento, rimarco, estus interessa al ciui, kai mi pensas che multai el miai conatoi estas intelligentai kai bon corai homoi, do kial ne, mi profito je tio. Do, jen cio, por rekomenci, do estas fru matene, preskaŭ oni audas nur la birdoin, kai ja, kion diri? Duon namasteon al vi ciui, kai gis morgaŭ.